Bac kan ad d-iniɣ daɣen-nni sur les réseaux, aṭas i heddren. Nekni tura kam nekkini dakini, tettwalim-iyi-d s yisem-iw, yedda-d yisem-iw, ha-t-an dinna, d acu i d le parcours-inu, d acu-yi, d journaliste indépendant, lliɣ xeddmeɣ di tkebbanit isallen, donc tura, bien sûr, ffɣeɣ la retraite, xeddmeɣ en indépendant, libre, voilà. Donc je suis identifié. Tettwalim-iyi, tessnem-iyi, et cetera. Llan wiyaḍ ad iruḥ ad ixdem une page. Ixdem une page, ad d-yaru deg-s, tiswiɛin ad d-yawi ayen d-ttarun wiyaḍ, ur ẓriɣ ma iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. C'est simple. Ass-agi kan ad wen-id-fkeɣ un exemple anda yeffeɣ-d, yeɛni, yezmer même kunwi ad twalim, ad t-id-temlilem. D yiwet la page tessufeɣ-d lexbar belli yiwen imḍebber n Qatar yeṭṭfen Paris Saint-Germain. Qqareɣ ara isem-is bac ur nkeččem ara deg uɣeblan. Ssufɣen-d, ketben-t-id, c'est un article, as-tiniḍ d ṣṣeḥ, akken i yekteb sur le plan journalistique, leketba-nni tṣeḥḥa. Ketben belli flan, flan, et cetera, et cetera, atan iqeddem-d iman-is bac ad yaɣ tarbaɛt n JSK. Tarbaɛt n JSK, ad tt-yaɣ, ad yinvesti deg-s, ad tt-yerr c'est le meilleur club africain, et cetera, et cetera. Ɣriɣ le texte-nni i d-wwin, belli effectivement yettbin as-tiniḍ d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ complètement. D acu kan, di les commentaires, yella yiwen yekteb-d un article am winna, am winna, ibeddel kan belli bab-akini yesɛan lmelk dinna di Qatar, yuɣen Paris Saint-Germain, ketben-d mačči d JSK, ibeddel kan isem n JSK, yekteb l'USMA, neɣ imahat wagi n JSK, yewwi-d le texte-nni dinna, yerra-t i JSK. Wiyaḍ ɣlin-d les commentaires, d ṣṣeḥ ayakini, kul yiwen wa yumen, wa ur yumin. Pourquoi ? Parce que lekdeb ad t-rren d ṣṣeḥ. Yeɛni, ad twaliḍ leɛǧaba ar wanda yessaweḍ la communication-agi. C'est pour ça, d assis, d assis, imdanen ad uɣalen ɣer les pages iṣeḥḥan, les pages identifiées, anda diɣenni, même la législation ad tt-évoluer, yiwen ad d-yawi lekdeb, il va payer cher fell-as. Donc, voilà, fkiɣ-awen-id un exemple anda le même texte, sersen belli ayen akini, yiwen, un monsieur n Lqaṭer i yuɣen tarbaɛt n PSG, yettheggi, yenna-d, yeɛni, zeɛma yenna-d, ataya ad yaɣ tarbaɛt n la JSK, u ad s-ixdem ttawilat, ad tt-yerr d tarbaɛt tameqqrant di l'Afrique, ad s-yinvesti, ad s-id-yawi xemsa les vedettes internationales. Ad ten-id-yawi ar dakini, ad leɛben d la JSK, u ad tessawi les coupes, ad tessawi, et cetera, et cetera. Llan wid iferḥen, nniɣ-awen, mais le texte, le même texte, i les commentaires, yiwen yewwi-t-id, ixdem-as-id capture d'écran, yekteb-it-id belli d l'USMA, mačči JSK. Mais lekdeb d yiwen, lekdeb d yiwen, mais beddlen. Donc, bac ad teẓreḍ belli d assis ad nuɣal ad nettqellib une page iṣeḥḥan, ad nettabaɛ deg-s isallen. C'est pour ça neqqar, kam terbaɛt n la JSK, ar tura mazal tesɛa une page Facebook, ur tesɛi ara un site internet. Ma twaliḍ les clubs, akam L'Ahli, ad twaliḍ les clubs i d wara turar, les groupes, wiyaḍ nniḍen, i l'Afrique, sɛan des sites internet, anda d-heddren f ttarix, isel, mačči ad truḥeḍ ad tettqellibeḍ. Mbeɛd ad teffeɣ une page ur teẓriḍ ma la JSK neɣ xaṭi, ma tṣeḥḥa neɣ ur tṣeḥḥa ara. Donc, voilà, ixuṣṣ wayakini i la JSK, l'Olympique Beqbu waqila xedmen un site dernièrement, mazal ur t-visitiɣ ara ma yella développin-t kra neɣ xaṭi. D lɛali ad xedmen un site internet i terbaɛt n la JSK, c'est urgent. Xaṭer la page Facebook, c'est pas vraiment, c'est éphémère, akken qqaren, keččment-d les publicités, keččment-d les commentaires, usefsed, donc, ɣef wayakini, il faut balak ar zdat, ilaq la JSK ad texẓer amek ara texdem un site internet, un vrai site internet.